Unammineq qilanaaqisarput tassa aallartingaalerpoq. Amerikap Avannarlermiut Caribbeanimiullu assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnermut tanngunniunneranni finale. Qaqortumi kiatillit Puerto Ricominngaanneersut isaaqqammerput. Iseriartortut tassaapput kalaallit arsartui Nuunu Maria Lukassen siullersaralugu maannakkut tassa kissassereerlutik anillatsiareerlutik maannakkut iseriartorput. Tassalu erniinnannguaq arsartut ilisaritinneqassapput, uani unamminermi dommeriussapput Jan Kamo aamma Julian Moos. Taavalu arsartut maannakkut ilisaritinneqarput Nuunu Maria Lukassen, Andrea Heilmann, Anja Heilmann, Ivana Meinke, Ivana Holm, Aviana Kajammat, Josefine Gadegaard, Christina V. Lange, Rina Møller Lorentzen, tusiappasippoq suli ajoraluartumik, Ivalu Bjerre, Katrine Mikkelsen, Sandra Rudberg, Nivi Fly, Lykke Frank Hansen, kiisalu Gerda Ingemann Geisler. Puerto Ricop arsartui Keita Escobar Rodriguez, Adriana Gabriel Rodriguez, Surma Angela Cortez Marin, Uberes Ortiz Marin, Natalia Ceballos Pizarro, Sireinit Hidalgo Cepeda, Juan Maria Vergara Cabrera, Alanis Gabriela Benitez Ramos, Charlene Maldonado Quinones, Natasha Escobar Quinones, Charlene Maldonado, Erika Angeles Graciani Massa, Ceres Merida Garcia Lopez, Zuluaga Fuentes, kiisalu sungiusaasorivaat Dennis Santiago Garcia. Tassa Puerto Ricop arsartuini arsartut sisamat 2015-imi VM-imut, VM-imi Danmarkimi naggataarneqarnerani unammeqataanikuupput, taakku tassaallutik Sheila Hidalgo, Zuluaga Fuentes, Keita Escobar Morenituat, Adriana Cabrera, taavalu Socorro Soto taanna Portugalimi unammisartuuvoq. Taavalu arsartut pingasut Brasiliami unammisartuupput, Natalia Ceballos, Zuluaga Fuentes, Keita Escobar, taakkua Brasiliami unammisartuupput. Inuiattut erinarsuutappippoq. Qaa, tassa aperasi isumaqaleritsi, sukataarluarisi. Puerto Ricop inuiattut erinarsuutaa maannakkut appilerpoq. For the national anthem of Puerto Rico. Aamma taakku sukataassamaarpaseqaat. Imminik sukataarpasinniarlutik kalaallit aamma sukataarluariarunik upperaarput. Suu, assut. Ajugaasinnaajumaartut. Arpasaqattaareeriarpata. Qiimarpaseqaat aamma assorsuaq. Josefine Kaajakoor soorluuna isersimaqqaarniartoq, taamatuttaarlu nummer 13 kiatilik Ivalu Bjerre, titarnerup killinganiittartoq Ivana Holm, Andrea Heilmann nummer 3 kiatilik. To the IIHF World Championships. This is the gold medal game of the 2021 Pissanganaq tassa massakkut. Taakani Nivi Fly isersimaqqaarniarpasippoq, aamma malunnarami iseriartorneranni Rina Møller Lorentzen tusiappoq. Takussavarput aamma straffemiluunniit misilitinneqarsinnaavoq. Suu. Tusiakkaluarluni straffini naassallaqqissorujussuuvoq taanna, aamma taamatut atornissaa piukkunnarsinnaavoq uunga unamminermi arpasaqattaarfiulluunniit nikeriasaaqattaarfiusumilu isersimanissaminut, isersimanissaanut seeqqua nalorninartoqarpallaarpat taanna periarfissaasinnaavoq. Tassa ammalortunngorlutik tamarmik takanna oqaloqatigiipput. Puerto Rico nilliaqatigeeriarpat kalaallit takanna aamma nilliaqatigeeriarlutik piareerput. Anders Friisip takanna Nivi Fly qiimmassarlugu eqitaarpaa, qaa assut. Sukataarluarisi. Massakkuuvoq piffissaavoq tassa allanngortinneqarsinnaanngilaq. Qularnanngilaq aamma isiginnaartorpassuit pissangaqataasut aamma tapersersortinik ulikkaartut malunnarpoq. Ippassaq unamminermi, uunga unamminermi kikkut unammisuujumaarnissaannut sunniuteqarnavianngitsumi kalaallit isertitseriarnissamut inissaqartitaalluaqattaarnikuupput. Taama pisoqaqqinnissaa uani unamminermi ilimagivallaarnavianngilarput. Suu. Takussavarput Puerto Rico sassasingaatsiarluni assersuissappat tamanna kalaallit oqilasoortaasa periarfissarisinnaavaat. Puerto Rico siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Arsamik atatsinaveersaarnerit massakkut tassa piffissaavoq takutissallugu aallaqqaataaniit piareersimallutik aamma qularnanngilaq eqqartorluarsimassagaat qanoq arsarnissartik kikkullu aamma isersimaqqaassanersut immaqa kissassernermi aalajangerneqarlutik taakkualu naatsorsuutigivagut massakkut nunarput sinnerlugu unammiartortut kalaallit. Assammi arsartartorpassuit akornanni toqqakkat 16-it piffissanngorpoq. Taamatut periarfissinneqarnerup atorluarnissaanut. Tassalu dommeri siggarpoq. Finale aallartippoq. Puerto Rico siulliulluni arsamik aallartitsisuulluni. Tunioraanerup aallartivissunnginnerani imminnut ilassilaariarlutik. Tassa arsarneq aallartilluarsinnaanngorpaat, aamma taanna ileqquulernikoq nuannertarpoq. Unammisut kikkuugaluilluunniit unammineq aallartillugu taamatut ilasseqqaalaartarnerat. Puerto Rico. Isertitsivoq. Sheila Enid Hiraldo isertitsisoralugu. Ajunngilaq, aatsaat aallartipput. Qaa, kalaallit. Tassa sanileriit suleqatigiilluarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Saassussineq siulleq ulluni siuliinituut isersimaqqaartartuusut taakku isersimaqqaarput. Ivalu Bjerre, Katrine Mikkelsen, Josefine Kaajakoor tunuaniittuullutik. Ui. Tunniussinerliortoqarpoq. Nangaasoornerup kingunerisaanik. Tassa taakkua mianersuuttariaqarput kisianni sukkasuumik saassussiffigitinnermik tamanna kinguneqanngilaq, piariipallattariaqarpulli. Tassalu aamma Puerto Rico maanna målinik marlunnik siuarpoq. Tassa taakkua tunniussinerliornerit ikinnerpaaffianiittariaqarput. Massakkut takussavarput una saassussinermi qanutut ammaaniarsarinissaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq aallartinnermiit kukkuluttornerit ikinnerpaaffianiinnissaat. Kalaallit periarfissarsiorput aammalu titarnerup killinganiittoq. Ivana Holm tunineqarpoq Josefine Kaajakoorip alaqqallugu tunillualaavikkamiuk. Kalaallit isertitaat siulleq Ivana Holmip isertippaa. Titarnerup killinganiittoq dommerip ussersorfigaa piaaraluni ajatsippallaarpasinnaveersaaqullugu. Dommerit misilittagaqarluartut nuna tamalaat unammersuartarneranni dommeriusareersut uani unamminermi dommeriupput Jan Camus aamma Julien Moos. Tassa ukua mumeriarpata aamma pulaartussaqarpugut, taannaana kina? Johannes Groth, tassa ukua arnat nunanut allanut unammisartut ukiut arlallit inerisarneqarneranni siuttuulluni aqutsisuusoq aqqutaanik oqaluttuariartulaarumaarpoq. Puerto Rico pingasoraarlutik isertitsipput. Suli tamakkinnginnerat atorluartariaqarpoq. Soorluuna 3 meteriugunaraluartoq. Kisianni sakattarneqarnera taama sakkortutigisimanngitsigu dommeri naliliivoq. Tassa Natalia Ceballos Pizarro qeqqani agguaassuat Puerto Ricominngaanneersut aalassaritupilorujussuugami nukittorpasillunilu. Taanna sissueqqissaagassaavoq. Torrak. Anja Heilmann. Arsaq akunngitsuungajavikkaluarsinnarlugu tiguaa Josefine Kaajakoorip-una. Asu. Kalaallit ataaseraaqqapput Puerto Rico pingasut qanormita-una saassussineq naammasseriarniarpaat, Andrea Heilmann overgangerluni ingerlaarpoq. Arsaq assersuisut saannguanik tuttatsittaarnaveersaartariaqarpoq, ukua assersuisut piareersimalluartut arsaarsinissaannut periarfissisinnaveersaarlugit. Aammalu aportaasoqarpoq. Puerto Rico aamma ulapeqqajaavoq qujanartumik. Suu. Qularnanngilaq pissangasut taanna unammineq atiartuaarnerani aamma kalaallit arsarnertik neriuppunga aamma aatsaat aallartipput kisianni aallartittariaqarput. Ivalu Bjerre tunniussinerlioreersoq. Puerto Rico arsamik aallartitsisussanngortinneqareerluni maannakkut periarfissarsiorpoq isuata tungerpiaaniit. Aamma arsaq kataangajaavikkaluarpaat. Pissangarpasipput, passaqqajaalaarput Puerto Ricominngaanneersut. Suu. Taanna atorluartariaqarpoq. Assersuisut aalanerusariaqarput. Sanileriillu ikioqatigiilluartarlutik. Puerto Rico periarfissarsiorpoq. Qaa, kalaallit assersuisut. Ivalu aammalu Bjerre tigullugu. Taanna arsaq siulliuffigivaa. Anja Heilmann. Ai. Ai. Måli napasua eqquinnarlugu. Periarfissaq taama ittut tamaasa atorluartariaqarput uani unamminermi pingaaruteqaqisumi. Suu. Iluatsinngitsuulaakkat kikkut ajugaasuujumaarnissaannut apeqqutaaqataaginnariaapput. Aamma kalaallit pissangarpasilaarput aallartinnerminni. Taanna pissanganeq kataameriarpat aallartilluassagunarsipput. Aamma bænkimiittoqarpoq, aammalu isertillugu Puerto Ricokkut sisamaraarlutik, kalaallit suli ataaseraaqqasut. Josefine Gago aallarpallaangajappoq. Minutsini marlunni anisitaanermik una kinguneqartinneqarpoq, Ivalu Bjerre isertitseriarnissaminut periarfissarsiortoq sakkortuallaamik ajanneqarmat. Bænkigissaarput kalaallit. Paarlatsissamaatigissaarput. Tassa Christina Langekkut aamma Lykke Frank Hansenikkut allallu aamma periarfissaapput, taakkua uku isersimasut aallartinneq ajulissappata periarfissaavoq aamma paarlaanissaq. Josefine Gadegaard aportaavoq. Isuatungaanut tunniuteriarnissaanut inissaqarlualeraluartoq. Målernik arlaqarpallaanik kalaallit katatsinniveersaaqqissaartariaqarput. Puerto Ricop målimiittoq anisikkallarlugu saassussisut arfinilinngortippaat, arsaq Puerto Ricop katariataassappagu illuatungaanut isertitseriapallannissamut taanna periarfissaavoq, Puerto Rico periarfissarsiorpoq. Mianersoqqussummik Ivalu Bjerre mianersoq nittaavigineqarpoq. Sakkortuallaamik tigummisaasimasoq dommeri ussersorpoq. Puerto Rico periarfissarsiorpoq. Aamma strafferluni isertitseriassaaq sanimut ajanneqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Aallartinneq una uggornalaarpoq. Suu. Neriuppunga sivisuallaanngitsumik taamatut ingerlassasoq. Pizarro straffissalluni takanna piareerpoq. Isertillugulumi. Målit nikiassutaasut sisamat amerlavallaarput, unammineq aallartisimatsiaannartoq. Tunniunnerliukkallu aammalu kukkuluttornerit amerlavallaalaarlutik. Imaassinnaavoq qanittunnguami team timeout pisariaqartinneqalersinnaassasoq. Anja Heilmann, yes, isertittoq. Torrak. Lykke Frank Hansen aamma maannakkut saassussinermi isersimatinneqarpoq aatsaannaq. Maannalu aamma assersueqataalluni. Torrak, qaa, tassa aallartipput. Tassalu aamma Puerto Rico isertitseqqippoq. Maldonado isertitsisoralugu. Målit nikiassutaasut taamaasillutik sisamaaleqqipput. Lykke Frank Hansen isertinneqarpoq. Qaa, måleriartarnittut. Josefine Gadegaard tunisassaarutinngajavikkaluarpoq. Arsap akornerliornaveersaarnissaa pingaaruteqarpoq. Ivalu Bjerre. Sassasinnerat soorlu puullaaqissutigilaaraat. Aajuna. Aarit. Straffiusariaqarpoq, aap, suu, straffi. Torrak. Kisianni takanna Ivana Holm nalatsiarpoq immaqa tigummineqarnermi kingorna anersaarniarnini ippigilaalaarlugu, kisianni annernerunngilaq. Lykke Frank Hansen strafferluni isertitseriassaaq. Qaa, Lykke. Aammalu uniorlugit. Soorlu siullermeerluni aatsaat målinngitsoorunartoq. Suu. Takullugu straffemi. Periarfissarujussuit Atorluanngitsuullattaapput. Kisianni suli piffissaqarpoq unamminerup ilorraap tungaanut saateriarnissaanut minutsit qulit siulliit kalaallit ajoraluartumik aallartilluarpallaanngillat. Aamma kisianni Puerto Rico arsarluarujussuanngilaq, pissangarpasittumik arsarput. Kalaallit Nunaat arsap målinut apuunniarnera annerusumik ajornartorsiutigigaat straffiusariaqarpoq titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Aatsaannguaq strafferluni isertitsereersoq. Natalia Ceballos Pizarro strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq. Qanivi. Ui, ai, ala. Tungaanut aallaraluarpoq. Pizarrop uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Målit nikiassutaasa tallimanngormata. Team timeout kalaallinninngaanniit piumasarineqarpoq. Upperisariaqarpaat nakkaratillu massakkut. Målit tallimat kinguaqqapput, anguneqarsinnaapput, ilaannarsinnaapput, suli piffissanngunnerujussuarpoq nakkarnissaq aatsaat sukattariaqaleqqapput. Minutsit 11 sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Minutsini 11-inni målit marluinnaat taakku pinngitsooratik akulikinnerusumik ilaartorneqartariaqarput. Kalaallit sungiusaasuat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, naluara naammagittaalliortoqarsimanersoq. Dommerit nakkutilliisuininngaanniit taanna nalunaarutigineqarmat dommerip mianersoqqussummik nittaavigivaa Anders Friis. Lykke Frank Hansen immikkut sassasinnerusumik tikivinngikkaluarlugu paarineqarpoq. Ivalu Bjerrep iserteriakkani iluatsinngilaa, taamaalillunilu Puerto Rico maannakkut periarfissarsioqqinnialerpoq. Aamma appakaalluarpoq. Yes, Nivi Fly. Nivi Fly. Torrak. Arsaq akornерliorneqarpoq. Soorluuna kalaallit arsaq tigoqqittussaassagaat. Aap. Soo. Arsaq akorialeraa tigummineqarmat kalaallit arsaq qujanartumik tigoqqippaat. Aammalu. Tassa sassasillutik assersuimmata apuginnaveersaartariaqarpoq, straffiusariaqarpoq. Yes. Kisianni iserpoq. Ivana Holmi assut aallartilluarpoq, arsaq tiguttuaraangamiuk akersuuttarpoq straffimik naleqartumik aamma aatsaannguaq ungasinngitsumik sanavoq. Taamaattut amerlanerusariaqarput arsartut tamaniit. Puerto Rico periarfissarsiorpoq. Assut taanna aalassarippoq. Suu. Natalie Ceballos Pizarro uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamaasillutillu målit nikiassutaasut suli tallimaajuarsinnarput. Assersuisut sanileriit aammalu sanimut nikerarneq taanna iluarsisariaqarami. Tassa arlallit assersuisut qanillillugit inissikkaangata kimut tunniuteriarnissaa nalornisoorneqallattaasoq taanna malunnarpoq. Suu. Taanna arlaatigut eqqartugassanut ilaasariaqassaaq. Tassa una arsamik paarsisoq aamma ikiorneqartariaqarami. arsaqanngitsut nuisaqattaarlutik. Aammalu Natalia Sibali Pizarro isertitseqqippoq. Målit nikiassutaasut arfinillit amerlavallaarput. Lykke Frank Hansen. Andrea Heilmann, aamma målimiittuusup taanna asserluarpaa. Qulaaterujussuarlugit. Ila metererpaalunni. Suu. Malunnalaarami tunniuteriarnissaanut nangaaqqajaasaqattaartut taakkua imminut upperalutik pisarnermisut arsaannartussaapput. Andrea Heilmann aamma isertinnagu. Periarfissaqartaqattaarput. Suu. Arsaq una isernaveertoq. Puerto Rico. Ceballos immikkut maannakkut paarineqarpoq. Ceballos Pizarro immikkut paarineqarpoq. Taavalu team timeout maannakkut Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarluni immaqa immikkut paarinnittoqaleriarmat taava arlaannik tamanna qanoq akeriarneqarsinnaassanersoq eqqartorniarlugu. Aamma una minutsi kalaallit atorluartariaqarpaat arsap apuunnaveernerata iluarseriarnissaanut eqqartuinissamut. Suli unamminermut angummateqqikkusukkuni sikinganaveersaartariaqarpoq imminnullu aamma taanna aallaqqaataaniilli pigisartik ataqatigiinneq, massakkut piffissanngoqqavoq, taamatut akisussaaffimmi tigusisoqarluni qiimmassaalluni, qaffassaasoqarnissaa aamma massakkorpiaq taanna amigaataarpasikkami sukataarusussuseq, upperinnittunik arsartunik, neriuppunga allanngorneqaliivittoq taanna arsartut arlaat akisussaaffimmi tigusiallappat sunniisussaavoq qularnanngitsumik. Puerto Rico maannakkut periarfissarsiorpoq. Taanna aportaangajavippoq. Tassa unitsittariaqarpoq taanna nummer 5-imik kiatilik Natalia Ceballos Pizarro. Taanna aalassarillunilu aamma periarfissarsititseqattaarpoq isertigereeratik taanna iluatsinngilaat Aviana Kajammat nummer 7-imik kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Sandra Rudberg. Aamma målit qulaallugit. Periarfissarpassuupput arsaq isernaveerpoq. Suu. Isertinneqarneq ajulerpoq. Suu. Immaqa taamatut ilaa. Suu. Puerto Rico. Uani målinik arfinilinnik siuaqqapput. Alluarpallaarpoq, taamaattumik isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq, aqqutaanili ajattarneqarmat Puerto Rico arsamik aallartittussanngortinneqarluni. Soorluuna assersuineq inissilluariartortoq. Neriuppunga. Aarit Nivi. Nivi Fly assiilluarpoq. Lykke Frank Hansen aamma aallartittariaqalerpoq. Ungasikkaluamiilluunniit taama sakkortutigaluni angillunilu isertitseriarsinnaavoq. 3 meterimut pulavinngikkaluarluni. Kalaallit periarfissarsiorput. Arsap tunioraannera arriippallaarami tassa Puerto Rico assersuiniarnerani imatut ajornartorsiortitserujussuanngilaq Lykke Frank Hansenip iserteriagaa aamma målimiittuata asserluarpaa. Aamma Nivi Fly aamma assiilluaqqippoq, Qaanivi taamatuinnaq. Assorsuaq taanna sukkavoq una normu 5-imi kiatilik. Isaalu. Tassalu Puerto Rico isertitseqqippoq. Målinik arfineq-marlorsuarnik maannakkut siuarput. Quleraarlutik. Kalaallit maannamut pingasoraaginnaqqasut. Aamma tunniuteriarnerliorneqarluni. Kukkunerpaaluupput. Assut. Immaqa uku aamma silataaniittartut taarsiallallugit misilinneqarsinnaapput eqqarsartilaarlugit. Ukua aamma Puerto Rico isertitseqqippoq. Tassa piareersimaqqissaaginnaavinnissaq pisariaqarpoq. Ippassaq arsarnermut sanilliullugu allaanerujussuarmik ullumikkut Puerto Rico arsarmat. Tassa assersuinermi nikorfasut arfiniliusut tamarmik sanileriillutik piareersimaqqissaaginnaavittariaqarput. Josefine Gadegaard. Yes, isertitsivoq. Torrak. Minutserpassuit kalaallit isertitsinngereersut. Allorarpallaarpoq. Qaa, ilorraap tungaanut. Suu. Aallarniarta. Minutsit qulingiluat kingulliit muminnissap tungaanut. Målinik arlalialunnguanik muminnissaq sioqqullugu Puerto Rico qanilliallassinnaagunikku suli anguinnissaanut upperinninnerannut iluaqutaasinnaavoq. Yes, Sandra Rudbjerg, torrak. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni kalaallit isertitaasut tallimaat. Qujanartumik normu 5-imi kiatilik anisikkallarneqarpoq. Suu. Taanna assorsuaq ajornartorsiortitsivoq. Soorlu ingattarsiallalaarluni. Suu. Lykke Frank Hansenip aamma dommeri ussersorfigivaa. Suu. Piaaraluni orlusoq. Aamma tamanna kinguneqartinneqarsinnaavoq taamaaliuinnassappat. Assersuisut iluaallapput assut sassartaqattaarlutik pisumassakkut. Aamma Puerto Rico kukkuluttullattaalerpoq tassa qaa. Målimik ataatsimik aamma maannakkut ilaqqissinnaagunikku iluarsiartorneqarsinnaavoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit muminnissamut amigaataapput. Målit pingasut. Katrine Mikkelsen appakaattoq. Yes. Sakkortuallaamik ajanneqarpoq, kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput, Lykke Frank Hansen iluatsitsinngereersoq. Katrine Mikkelsen straffertittussanngortitsireersoq, straffertussanngortitaammat taanna isumaqatiginarpallaanngilaq. Suu. Iluatsinniassagaami. Yes, Aarit, torrak. Isertillugulumi. Qaa, kalaallit upperalugu. Katrine Mikkelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasorsuanngoraluartut maani tallimaannanngorput. Puerto Rico minutserpaalunni isertitsisimannginnittoqarpoq. Normu femmertaalli isertinneqarpoq, Natalie Ceballo Pizarro maannamut tallimaraareersoq. Sillimaffigeqqissaartariaqarpoq. Taamaattut qassissaat isertinnerpai. Suu. Målmandi qulaatilaannguarlugu. Pissinnaveersaarluni arsap utaqqinissaa taanna pingaaruteqartarami pissereeraanni tassa qanoq ilioriaqqinnissaq ajornakusoortorujussuugami. Suu. Målimiittuusunut. Ivana Holm. Ivana Holm, aap. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Ivana qujanartumik aallartilluarpoq. Suu. Maannamut akisussaaffimmi tigusilluartorujussuuvoq Ivana Holm. Titarnerup killinganiittoq. Tassa aamma Ivanakkut, Ivana marluk, Ivana Meinke aamma Holmi qeqqani annertuumik suliassaqarput. Tassa aammalu titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq, taamaalillutillu Puerto Ricominngaanneersut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Nivi. Sassarnerulaarsinnaagaluarpoq. Tassalu Natalia Ceballos Pizarro arfinilissaa Puerto Rico sinnerlugu isertitsimmat Puerto Rico maannakkut. Yes, Nuno torrak. Maria Lukassen isertitsivoq. Kalaallit arfineq-marloraartillugit. Minut dommerip tallini kivippaa ingerlatiinnaavik. Puerto Ricop arsamik aallartitsiniarnini paamaaruppallaarmagu. Taamaattumik tunniussariarnissat 2, 3, amerlanngillat. 4. Assersuisulli piareersimanngippallaarput, taamaattumillu straffemik tamanna kinguneqarpoq. Dommerip tallini kivereeraa piareersimalluaannarluni kukkusussanngortinnissaanut periarfissatsialassuugaluarpoq. Natalia Ceballos Pizarro arfineq-aappassaanik isertitsisinnaveersaarlugu. Yes! Nivi Pajuk! Torrak. Yes! Nivi, tassa unamminerup sinnera taamatut aallartikkiartortoq malunnarpoq, tigooraasaqattaaleqqanera assut nuannerpoq takullugu. Aamma sunniisaramik arsartunut. Sandra Rudberg. Strafferluni. Aap, straffiussaaq. Suu. Pulareersoq sanianiit ajanneqarami. Katrine Mikkelsen isertitsereersoq strafferluni misileeqqilerpoq. Ai, ai. Aamma iluatsinnagu. Qaninnerunissaanut periarfissaq naammakkaluarput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Arsap isertinniarnerata ajornartorsiutiginera taanna kalaallit taama annertutigisumik muminnissaq sioqqullugu kinguaqqassutigivaat. Tassa aallariajaarluarami asseruminaalaartumik. Tassa målit nikingassutaasut sisamaannanngornissaannut periarfissaqaleraluarneq illuatungaanut saariasaarpoq. Målit nikingassutaasut arfinilinngorput Puerto Rico siuaqqassutigisai. Tassa assammik arsarneq taama pisoqalertorfiutigisinnaasarpoq. Periarfissanik atorluarneq. Aammalu isertillugu. Yes. Tassalu Aviana Kaajammat isertitsisuuvoq kalaallit qulingiluaraartillugit. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aammali Puerto Rico ingerlatiinnavik isertitsivoq. Minutsi takunngitsuuallalaarpara. Minutsit pingasut missiliuinnarlugit amigaataapput muminnissamut. Lykke Frank Hansen, Katrine Mikkelsen. Taamaat kukkunerit ikinnerpaaffimmiittariaqarput. Nuno Maria Qa. Ai. Målit uniorlugit qujanartumik. Målmandi anisikkallarlugu kalaallit aatsaaginnaq saassussinermut periarfissarsioramik. Soo. Tassa kalaallit ikummarsartariaqarput suli, ajunngilaq ingattarsilaarlutik nuannaarujussuartarlutik aamma unammisanut taanna nikalluallaataasinnaasarami. Massakkut suna tamaat atorfissaqartippaa sakkussat. Massakkut nikingassutaasut, målit nikingassutaasut arfiniliupput. Josefine Kaajakow. Yes, Ivana torrak. Holm assut uani unamminermi aallartilluartortaasutut taasariaqarpoq. Soo. Kalaallit quleraartillugit Ivana Holm isertitsivoq taamaasillutillu målit nikingassutaasut tallimaannanngoqqillutik. Suli ajornarsivinngilaq. Soo. Muminnermi eqqartugassaq arsap isertinnissaanut periarfissaq atorluarnissaat Sipaali Pisaruslu unitsinnissaa. Naa. Målit arfineq-marluk. Aamma. Målit arfineq-marlunngoriasaarput. Angummakkiartuleraluarlutillu tassa kukkuluttornerit kingunerisaannik ajornanngippallaamik isertitsiffigineqarnerit akisusarput. Lykke Frank Hansen aamma tunniunnerliorlugu. Puerto Rico målinik arfineq-pingasunik maannakkut siuarpoq sukkasuumik saassussinerup kinguneranik. Tassalu muminnissamut minutsiujunnaartoq. Taama målinik amerlatigisunik kinguarneq eqqarsartaatsikkut sakkortusinnaavoq. Soo. Ataasinnguamik isertitsilaarsinnaagunik. Sekundiaraannanngorput. Muminnissamut Lykke Frank Hansen. Målimiittuusoq eqquinnarlugu. Målimiittuusup aamma Lykke Frank Hansenip iserteriagaa annaappaa, tassalu mumipput minutsit 30 siulliit. Kalaallit isertitseriarniartarnerminni ajornartorsiuteqarput, isertitseriarnissamut periarfissarpassuupput, målit nikingassutaasut ikinnerungaatsiarsinnaarpasikkaluarput, maanna muminnermi pulaartoqarpugut uku arnat nunanut allanut unammisartut maanga killikkiartorneranni ukiut arlalialussuit sungiusaasuulluni aqutsisuusoq Johannes Groth siullermik muminnissap tungaanut arsarnerat nalilertilaartuugutsigu, illit qanoq tamanna oqaasertalerusussinnaaviuk? Tassa soorunami fjernsynikkut malinnaaffigalugit issanngunaqaaq ila, chancerpaaluit målmandi kisimiiqatigigaluarlugu isertinngitsoorlugu. Kisianni arsartut nalunngilakka, sungiusarnikuuakka ukiorpassuarni. Tupaallaatiginngilara imatut una misilittagaqarneq eqqarsaatigalugu. Anguniarnikuuarput allattugaatigalugu finale angussallugu ukioq manna. Taanna 2017-ikkunnili sananeqarnikuuvoq. Taava aatsaat ukiut marluk qaangiuppata finaleqqeriarluni ajugaanissaq angusussaallugu. Taamaakkaluartoq soorunami ajugaaniarneq anguniartussaagaluarpaa. Taava uanga tassa nalilerpara misilittagaq kinnerup aamma mentalit tungaatigut qanoq oqartarpa, piareersarnissaq tungaatigut taanna maannakkut immaqa killiffiuvoq ukiut tulliullu marlunnik taanna suliassaalluni. Kisianni haalaaqarpoq suli takoreerpoq Puerto Rico aamma nalunngisagut malillugit arsarnerluleriasaarsinnaasarput. Ilorraap tungaanut saatissagunik taava suna sakkussaava? Tassa imminut upperinera taanna maannakkut nalunngilara arsartummi aamma oqaatigeriikkatta nalunnginnakku imminnut upperinera taanna maannakkut oqimaalaarpoq. upperiinnartussaassavaat, taanna nalunngilara halvlegimi piffissartorfigingaatsiassagaa, tassami nuannaarutissaagut chanceqarmata. Straffit arlallit taavalu pulareerlutik, chancerujussuit 100 procent isertinngitsuukkat. Taakkua affaannaaluunniit isertissimagunikkit kinguaqqalaarlutik nalunatigulu Puerto Rico arsarnerloriusaarsinnaasartoq chance anginerussagaluarpoq. Maannakkut arfineq-pingasut målit annertulaarput taamatut. Tassa una suliniut ukiorpaalussuit matuma siorna aallartinneqarpoq, tassa piukkunnaatillit aallartiffigalugit taavalu toqqaanissamut tunngavissaq annertooq, tassa sungiusarnermut peqataasartut amerlasuut tunngavigalugit. Taanna suliap aallartisarnera qanoq illit oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa pingaartissimavarput arnat aamma nunanut allanut unammisartoqarnissaat. 2012-imi taamanikkut GSS-imi sungiusaasuuvunga uanga landstræneriusoq, Jakob Andreasen taavalu kattuffimmi sulisut, aamma peqatigiiffinni sulisut aamma tapersersortigalugit aallartisarpagut. Tassani pingaartissimavarput inersimasut toqqarnissaat kisianni aamma saniatigut niviarsiaqqat 15-inik qummut ukiullit ukiuni tullernuuttuni samminissaat, taamaasilluta talentholdit aamma pilersippagut. Sungiusarnerit annertusarpagut, tassa peqatigiiffimminni sungiusaqatigiinnertik ingerlatiinnarpaat, saniatigut maani Nuummi ataatsimut sungiusaasarpugut NÛK GSS-illu, immikkoortitsinerata amerlanertigut peqataarusuttut inuusuttunillu qaaqqusisarluta. Taava aamma saniatigut sineriammi angalasarsimavunga sungiusaasarlunga. Taamatullu kattuffiup tapersersorneratigut angalasarluta. Taamaasilluni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ineriartornissaq maannakkullu allassimallugu 2019-imi tringussaagut, taanna anguarput. 2021-mi finale angussavarput, taannalu angullutigu. Taava 23-mi tassa angutissalluta. Tassa suliaq suli ingerlavoq, aamma ukua talentholdini taamanikkut peqataasut maannakkut tallimat ilaapput. Aammalu arlaliullutik aatsaavissuaq peqataasut. Taamaattumik killiffik ullumikkut takorluukkatut inissippoq. Aamma tulluusimaarutissaagut taanna. Una eqqaareerikkat eqqarsartaatsikkut oqimaassinnaanera. Ulluni siuliini ajugaasaqattaarput, nuannaartorujussuit takusarpagut. Kisianni eqqarsartaatsikkut oqimaarsaleriasaarneq taannaana qanoq pisarpa? Unamminartorujussuusarpoq tassa taanna imminut upperiniarsarani ingammik iluatsinngitsooqattaareeraanni. Tassa positivitai qaqinniarsaralugit tassa periarfissat takkuttarmatami aamma uani første halvleg takussutissaapput. Målmandi una Puerto Ricominngaanneersoq aatsaat unamminngilarput, pikkorissorujussuuvoq. Aamma arsartut ukua arlallit Spaniami arsartartuupput isersimaqqaartut Puerto Rico. Uanga siunnersussagaluarpakka uppereqquunnarlugu chancet takkuteqattaarmata. Isertinnissaa taanna arsaq, tassami iluatsippat målinut periarpat arsaq qanilliartornissaa soorunami kissaatiginarpoq taanna. Una Puerto Ricomiut nummer 5-imi kiatilittaat, Ceballos. Pizarro, Ceballos Pizarro, taannaana qanoq unitsitassa, aalassariittorujussuuvoq, anginngilaq, aap, kisianni aalassareqaaq qaangiisaqattaarpoq. Målit arfineq-marluk, aap, minutsit 30 iluanni. Ippassaq isiginnaarakkit unammisut arsarneq taanna unammineq pingaaruteqanngitsoq, kisianni takusinnaavakka ukua Puerto Ricokkut holdiat allanngorartuunnginnami. Unammisaleqqaaratsigilli tassa taakkuukkajupput unammisut. Immaqa pingasut-marluk nutaajupput kisianni sinneri tassa taakkuupput. Ceballos taanna lav tyngdepunkteqartuaannartuulluni ingerlariaaseqarpoq. Qaangeriaallaqqillunilu assut tassa pikkoriffigivaa. Saniatigullu aqutsingaatsiartuulluni saniliminik. Pikkoriffeqaqaa taanna, taava arsartoqataavisa utaqqisarpaa taanna Ceballosi aallartitsinissaanut. Tatigeqqissaarpaat aamma imminnut tatigeqqissaarlutik ingerlariaaseqarput. Taamaakkaluartoq kukkuruttuleraangamik periarfissaq tassaniittarpoq kukkuluttulernermi. Aap, tassa Johannes Groth, qujanarlu taamatut nassuiaassinnaagatsigut kalaallit ullumikkut finalimut anngukkiartorneranni ingerlaarnermik. Neriussaagut mumereernermi kalaallit iluatsisimaarnerullutik ingerlalerumaartut, muminnermi oqaloqatigeereerlutik sassaqqeriarpata malinnaanerput nangissavarput. Aamma illit unnussiorluarniarna. Qujanaq ilissilu. Tassa muminnermi oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq suli naammassinngikkaluartoq. Kalaallit arsartuit taartunik kiatillit maanna isereersimalerput, taamatuttaarlu Puerto Rico. Tassa Johannes Grothip eqqaasaatut ilaa una Pizarro unitsinneqarsinnaappat kukkutinneqaqattaalerlutillu taanna neriuutissarivarput, kisianni tunniussinerliorneri taavalu aamma Johannes Grothip eqqartugai appakaatereerluni målmand kiserngoorutereerlugu isertitseriarnissamut periarfissat takkuttut taakku tassa atorluartariaqarput, periarfissaqartaqattaareerput. Suu, tassa eqqartugai eqqortorujussuupput uku, ersarittorsuarmi aamma nummer 5-imi kiatilik qeqqaniittorisaat, tassanngaanniit pressi, saassussinerit aallartittaqattaaramik, sanilerisaat målillattaapput aamma. Taavalu teqeqquani ammartaqattaarluni tassa, tassanngaanniit aallaaveqaqattaarami annertunerpaamik. Nammineq isertitsinngikkuni sanilinik ammaattaqattaarami, taamaattumik siusinnerusukkut taanna arsartoq unitsinneqajaarsinnaaguni arsarnerit sequminiaqattaarlugu taamatut. Massakkoqqissaaq assersuisut tassunga sammingaatsiaramik taamaalilluni sanilerisaat aamma ammartaqattaarlutik. Kisianni aatsaannaq takullatsiarparput aamma qiimmaallattut piumassuseqarpasittut, taanna ateqqeriarunikku Grothip eqqaasaatut iserteriarneqartut taakkua isertinneqartuuppata. Una målinik arfineq-pingasunik kinguaqqaneq amerlapput kisianni suli periarfissaqarput, upperisariaqarpaat, allami iliuusissaqarpallaanngillat upperinissaa. Tassa Akisussaaffimmi tigusilluartut amerlanerusariaqarput, eqqaareerparput muminnissaq sioqqullugu Ivana Holm taanna periarfissarsigaangami periarfissanik atorluaqattaarpoq isinngikkaangallu straffemik kinguneqartarluni. Tassa arlaqarnerusariaqassapput maanna mumereernermi taamatut periarfissarsiniaqattaarnermi iluatsisimaarnerusumik ingerlasut. Aamma Johannes Kreutzip eqqaareerpaa Puerto Ricop målimiittua anginngikkaluarpoq, kisianni pikkoreqaaq. Suu. Aamma naatsorsuillaqqippoq suut tungaanut isertitseriartoqarniarnersoq. Aamma tassaniikkami målmandiusut, målmandiullaqqissut unammineq sioqqullugu eqqarsartaatsikkut piareersartarput. Måleriartartut assigiinngitsut suut tungaanut måleriartartut isiginnaaqqissaarlugit, taavalu tassa unammineq aallartitsinnagu tamanna isumaliutigeqqissaarsinnarlugu. Tassa unammisarlutik taava assitaata iluarsivinnissaa maannakkut utaqqisaaginnalerpoq, tassami mumereernermi unammisut aallarteqqinnissaat kisimi utaqqisaaginnalermat. Tassa uani unamminermi dommeriupput Frankrigiminngaanneersut Jan Camus, kiisalu Julian Moos, taakkua aamma muminnissaq sioqqullugu ajunngitsumik dommeriupput, ukua dommeriusut imatut aalajangiisarneri apeqqusigassartaqarpasinngillat. Suu, naamik, ajornartorsiut tassaniinngilaq kalaallit tungaanni imatut dommerinut aalajangiinerliornernik tunngaveqanngilaq aallaaveqaranilu taamatut ingerlanerat. Uku kalaalliniippoq, namminerminniippoq taanna, ippassakkunnilu eqqartorpagut taarsiisugissaartut, arsartugissaartut, kisiannili aamma eqqartoreerparput minutsit tallimat siulliit taakku qanoq pingaaruteqassusaa, ilaa aallartinnerliorneq qanoq kinguneqarsinnaanera massakkumuugallartoq suli minutsit 30 massakkumuugallartoq taanna takuarput, neriussaagut tupinnartumik pisoqarsinnaassasoq. Tassa unamminerup aallarteqqinnissaa maannakkut utaqqisaaginnarpoq, minutsit pingasut missiliorlugit qaangiuppata mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallartittussaassapput. Aamma målerpassuarnik siuaqqaneq immaqa ajunngitsortaqaraluarluni aamma illuatungeqarsinnaavoq. Målerpassuarnik siuaqqasut ima eqqissipallaartigisinnaasarput, allaat arsarluarnerigaluartik katassinnaallugu, taanna neriuutigisariaqarparput mumereernermi Puerto Rico taamaalisoorsinnaassasoq. Assut neriutissarsiorneq. Assut suu, tassa. Aamma tamatta immaqa neriuuteqarnermi aallaqqaammulli uku unamminerit siulliit isigalugit aamma neriuuteqarneramik. Aap. Pissutissaqarluarpugut taamatut suli uppererusunneranik. Aamma paasinarsiliippoq qanorpiaq mumereernermi aallartissanersut. Taannaasiit minutsit tallimat siulliit mumereernermi aallartilluarsinnaagunik ingerlaannaq målit nikingassutaasut pingasunik ilanngapallassinnaagunikku tallimaannanngoriikkatassapput, ilaa eqqarsartariaaseq allannguallalaarlugu. Målit arfineq-pingasutut immaqa isigivallaarnagit ataasiakkaarlugit aamma annaasaqaqattaarnarsinnaasarami angummanniarsarineq. Suu. Taanna sianigisassaagami aamma. Tassa angummatipallakkusunnermut immaqa Periarfissannguinngitsoq suli isertitseriartarnerit taakkua pinaveersaagassaapput. Upperilluinnarlugu periarfissaq takkutivissorumaartoq. Tassami Puerto Rico unamminerni siuliini takusareerparput arsaq annaaneqarniariartoq. Sukkasuumik saassusseriasaarnikkut. Målit arlalipparujussuit isertittarpaat. Tassalu minutsit ataasiujunnaarmat dommerit maanna avalapput. Mumereernermilu kalaallit siulliullutik arsamik aallartitsisuussapput. Muminnissaq sioqqullugu kalaallinik Ivana Holm sisamaraartortaavoq. Ataaseraartut Nunu Maria Lukassen, Anja Heilmann, Aviana Kajammat, Josefine Gadegaard, Katrine Mikkelsen, Sandra Rudberg. Tassalu mumereerlutik. Aajuna Christina V. Lange maannakkut qeqqani agguaasoralugu kalaallit mumereernermi arsartunik allannguinermi taanna misilinnialerpaat. Aamma pinngitsoorata misileraasariaqaramik. Suu. Aamma Christina V. Lange toqqaannaq assersuisunut unammillillaqqittarami taanna iluatsilluartumik ingerlasinnaassasoq neriuutiginiartigu. Kalaallit periarfissarsiorput Ivalu Bjerre, Josefine Gadegaard, Christina V. Lange. Aarit. Aarit. Ai, aamma målimiittuusoq asserluataaqalugu. Kisianni frikastimik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Ajunngivissumik unammillerluarpaa. Suu. Sulimi kalaallit arsaq tigummivaat. Ai. Tassa taakkua minnerpaaffissaaniittussat ukua taamatut kukkunerit aamma nukillaarsaataalaarsinnaasaramik neriuppunga ataasiakkaamininnguussasut mumereernermi ukualu Puerto Ricokkut kukkuluttullattaarnissaat kissaatiginaraluaqaaq. Aarit. Kukkuvoq. Aamma tunniuteriarnerliorlugu. Tunillatiinnarlugu sukkasuumik Puerto Rico saassussivoq. Aammalumi isertillugu taamaasillutik målit nikiassutaasut qulingiluanngorlutik. Assersuisut ajoqusersuinerat aamma ajunngivikkami uku Puerto Ricokkut akunnattoortitsisaqattaaginnaavipput tunisassaarutsinni arsarisaqattaarlugit. Assut ajornartorsiutigivaa kalaallit taannartaa. Strafferlutik. Ivana Holm periarfissarsigami aasiit tamanna kalaallit atorluarsinnaasaannik kinguneqarpoq. Andrea Heilmann strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammali målmandoraanginnapajaarlugu arsarlianivoq, taamaattumik kalaallit arsamik aallartitsisooqqissapput. Isertitseriarnissamut periarfissaq naammakuttooraluarput pissangatitsinissamut. Suu. Josefine Gadegaard, Christina V. Lange, aamma iluatsinneqarani. Tassalu målit nikiassutaasut qulinngorput. Ajornakusoortorujussuanngorpoq angummateqqinniarneq. Team timeout siusikkaluaqisoq allaat maannakkut pisariaqaleqqasinnaavoq. Minutsit pingasut ingerlareerput suli kalaallit måleratik mumereernermi. Tassa una unammineq Puerto Ricop aquusaartuarsinnarpaa. Suu. Tassa ukua aamma krudtit eqqartugai taakkua ilaa, siumut ukioqassit takorluukkat, angorusutat, aammalu angusat, taakku trinngornertik angusimavaat aammalu massakkumut finale angullugu. Aatsaat ukiut marluk qaangiuppata ajugaanissaq takorluukkaniippoq taanna, massakkut upperigaluarparput aallartinnginnerini anngussinnaasut. Team timeout, Kalaallit Nunaanni piumasarineqarpoq, tassami målinik aqqanilissuarnik maannakkut kinguaqqaleramik pinngitsooratik arlaannik iliuuseqartariaqaleramik. Minutsit sisamat sinnilaaginnarlugit ingerlareersut. Tassa taakkua ilaa dommerip siullermeerluni siggarneraniit minutsit siulliit qanoq naammassinissaat pingaaruteqartorujussuugami. Puerto Rico allannguinissamut pissutissaqanngivippoq. Taamatut assersuinermi taavalu aamma saassussinermi periarfissaqartissaqattaarnini taanna. Taamatut ingerlaterujoorniaruniuk tassa annerusumik allannguisariaqanngilaq kalaallilli. Tassa målip tungaanut taqqummik nassaartariaqarput. Kinannguartoruna saneqquttajoorlissuk. Kinarsuaq. Andrea Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni kalaallit taamaalillutik aqqanileraarput, Puerto Rico 21-eraartoq. Assorsuaq uggornarpoq. Suu. Massakkut inissisimanerat kisianni una normu 5-imi kiatili assorsuaq pikkorippoq. Suu. Straffingajak. Arsartariaasia aamma soorlu uku Sydamerikami pissutsinut assinguallaanngitsut. Nivi Fly assiilluarpoq. Tassa Europamiorpalaartorujussuuvoq una. Suu. Maannakkut Puerto Ricop arsariaaseq atulersimasaa aammalu una normu 5 naamiivik pisassaanngivippoq. Arfineq-pingajussaa amerlanerunngikkunik uani unamminermi isertitsivoq Puerto Rico 22-aartillugu. Arsaq katatat amerlasoorujorujussuupput ajoraluartumik. Una unammineq qanorluunniit kinguneqaraluarpat, qanorluunniit naammassigaluarpat, una ajorsarneq ilaariarlugu. Suu. Eqqarsaatit eqqissiallalaariarluni timilu qasuersaartilaariarlugu ukiut marluk qaangiuppata anguniakkap anguvissornissaanut suliniarneq tassa aallartittariaqarpoq suli, angujumaarnera upperiinnaavittariaqarpoq. Aamma ukua kalaallit unammiartortitaat ukiumikkut inissisimalereerneq eqqarsaatigalugu ukiut tulliuttut suli arlalipparujussuit iligiittut ukua ingerlaqatigiissinnaapput sungiukkiartorlutik. Aamma suli inuusuttuaqqani arlalinnik peqarpoq ukiut tulliuttut akuullualersinnaasut, assersuutigiinnarsinnaavarput ukioq manna nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani SAK Sisimiuninngaanneersup inuusuttuarartai qanoq pissartanngorniunnermut inersimasunut imatut ajugaasaqattaanngikkaluarlutik taamaattoq arsalerisinnaanerat neriunaatilimmik imaqartoq. Taamaattumik paarlatsissat pikkorissut amerlasuut pigalugit ingerlaannarsinnaagut tassa ukiut marluk qaangiunnissaannut piareersarneq aallartittariaqarpoq. Målit 13-ersuit soorlu tassa Puerto Rico VM-imut anngutileqaaq. Suu. Tassa una isigisaq annernaraluarluni. Kisianni taava siumut eqqarsaqqittariniaqarami ilaa taanna tamualaarneqareerpat eqqaallatsiareerpat. Suu. Sortaaniuna, arlaatigut iliuuseqarsinnaasugut una siuariartornissaq eqqarsaatigalugu. Kalaallit angutini arnanilu, arnani massakkut, ukiuni kingullerni takussaajartulerpoq ilaa, ukunani unammersuarnerni allanut unammillersinnaasartut. Taava sunaana aamma amigaatigigaat naggaterpiaani ilaa Chilemut ajorsarput kalaallit angutit, unammersuarneq naallugu unammillingaatsiarnikuullutik massakkut aamma arnani una taanna assingupajaartoq aamma takuarput, una amigaataasut tamatta nalunngilarput unamminerit, Kalaallit Nunaanni pisartut, isikkammi arsaannermi futsaleqarpoq, silamilu arsarneq. Taakku unamminerpassuusarput, imaat assammi arsaannermi allatut eqqarsartariaqaleqqavugut anginerusumik, massakkut Johannes Kreutzkikkut iliuuserisaa kinguneqarluariartuaarput ersarittumik. Taakkua sanarfeqqillugit nunarput tamaat unammisarnerit arlaatigut, imminnut immaqa katersiniariarlutik ilaa utaqqiinnartoqanngikkaluarluni, una pinngilara aningaasaliissutit kisiisa kisiat arlaatigut uummarsaasoqarnissaa taanna uku aamma meeqqat isiginnittut pinerullugit siunissaa assammi arsarneq eqqarsaatigalugu. Massakkut isigisaq annernaraluartoq. Suu. Tamakkuninnga periarfissanik eqqarsartoqartariaqarpoq. Tassa Puerto Rico maoqartariaqarpugut angusassaajunnaarpoq. Suu. Uani unamminermi. Aammalumi iserteqqillugu. Iligiittut nakkavinnissaq taanna pinaveersaartariaqarpoq. Aap, taamatut inissittoqarpoq taava aamma eqqarsartoqarsinnaavoq. Ajunngilaq angusinnaajunnaarunarpagut kisianni una unammineq sapinngisamik pitsaanerpaamik taava naammassiniarsariniartigu. Suu. Ammut suli nakkarneroqqiinnarani taamaattoq masseqqittoqarsinnaavoq ajugaanngikkaluarluni. Suu. Ivana Holm straffertitsivoq aasiit. Ivanatut arsarluartut kalaallit tungaanni uani unamminermi pisariaqartikkaluarpagut. Ivana tuiatigut pattalaartariaqarpoq. Suu. Lykke Frank Hansen isertillugulumi. Lykke Frank Hansenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit taamaasillutik 12-araarput. Minutsit 18 sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Immaqa aamma ilimagisinnaavarput Puerto Rico arsartuminik taarseraangaatsialeriartulerumaartoq pingaartumik minutsit 3 kingulliit ingerlaleriarpata. Suu. Kalaallit aamma arsartunik taarseraallutik misileraarsuataaraluarput. Målinut apuuteriarnissaanut sakkussap nassaarivinnissaanut Josefine Gadegaard isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu kalaallit 13-eraarput. Puerto Rico 26. Team timeout Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Immaqa kalaallit isaatitsilernerat unikaallatsittariaqarlugu kisianni qiimarpaseqaat Puerto Ricominngaanneersut. Suu. Takanna kalaallit team timeouterneranni. Qanoq iluarseeriarniarnerpat. Tassa eqqartugassaavoq allatut ajornaqaaq una unammineq sapinngisamik pitsaanerpaamik tassa naammassiniaannartariaqalerpoq. Suu. Aamma ukua akutaanik Kreutzmannikkut, Angutimmarik Kreutzmannikkut, Aqqaluk Sørensenikkut, tamakkua nunatsinnut aamma angerlarnikuupput. Aamma malunnartorsuarmik uku akutaanikkut angalasaqattaarput, generationi tulliata tullissai taakkua aamma eqqarsaatigalugit, kinguaariit taakku eqqarsaatigalugit. Taakkua aallunneqarneri tassa taakku pingaaruteqarluinnaqqissaarput aamma qujanartumik timersornerup tungaatigut taakku qatanngutigiit Kreutzmannikkut sunniuteqartussatut atorfinitsinneqarnikuummata aammalu assersuutigiinnarlugu soorlu Inok Petersen uani unammersuarnermi siggartuusoq. Sisimiunut angerlarnikuuvoq, taamaalillunilu aamma meeqqanik aallussilluni ila inuit taamaattut piumassuseqartut taakku tapersersorluarneqartariaqarput, siunissarput eqqarsaatigalugu. Nivi Fly uani assiilluarpoq. Arsarli sinaatungaanut animmat Puerto Rico arsamik aallartissanngorteqqinneqarluni. Assa. Teqeqqorpiaatigut isertillugu. Assut isuaninngaanniit isertitseriartartui pissillaqqillutillu inisseeriallaqqittarput. Anja Heilmann isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Målimiittuat aamma arsarluaqaaq Puerto Ricominngaanneersut. Suu, assut. Periarfissarujussuit annertoorpassuit asserluartaqattaarpai. Qanorluunniit illersugaatiginngikkaluarutsigu aamma tassuuna nersualaartariaqarparput. Suu. Nivi Fly assiilluarpoq. Puerto Rico malunnarpoq aamma arsartunik taarseraangaatsialeqqasoq, muminnissaq sioqqullugu isersimavallaarnikuunngitsut isersimatillattaaneqarput. Puerto Rico. Frikast. Tunniusserialersoq pissereersoq. Sakkortuallaamik Ivana Holmimit ajanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaattumillu Ivana Holm minutsini marlunni anisinneqarluni. Nivi Fly assiilluaqqippoq aasiit. Arlalialunngorpai minutsit kingulliit Nivi Fly. Suu. Assiilluartaqattaarluni. Tassa uani uanga assut eqqaavara, amigaataasinnaasoq qeqqani aqutsisutut Najaja Lyberth, taanna aamma eqqaamassavarput. Annertuumik akisussaaffeqarami uani arsartuni ukunani. Andrea Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Suu tassa sukkallunilu qeqqani arsamik agguaanermi aqutsisuuneq Najaja Lyberthip pikkoriffigisooramiuk Puerto Ricolu maannakkut isertitseqqippoq. Målit nikiassutaasut tassa 14-iusaartuarsinnarput. Minutsit. Målit nikiassutaasut 14-it, minutsit 14 kinguleruttut. Suna taanna 14 eqqartortigu. 14 timer eqqumavunga. Suu, tassa aamma maani eqqartueruusaarsinnaavugut suut uku iluatsinngitsut. Suu. Aamma kisianni uku timitalerlugit uku misigivaat, naluarput sunarpiaqqissaaq peqqutaanersoq. Taamaalilluni isiginnaartuinnaalluni aamma ila pikkorinnarnerusarami oqaatigisarnerattugut. Taamaattumik neriuutigiinnassavarput ukiuni tulliuttunut sukasaatigiinnassagaat. Nivi attorunarmagu. Kalaallit maannakkut periarfissarsiornialerput. Apeqqutaaginnaleqqavoq uani unamminermi Puerto Rico målinik qassinik kalaallinut ajugaajumaarnersoq. Ukiut marluk matuma siorna Puerto Rico kalaallinut ajugaanermini, kalaallinut ajugaanerani målit nikiassutaasut ikinneralaarsuunikuupput. Ukioq manna tassa Puerto Rico aamma unammersuarnissaq sioqqullugit Puerto Ricomi aviisini apersorneqarnerat qinerlualaaraanni assut anngukkusukkamik ukioq manna. Puerto Rico ukiut marluk matuma siorna Kalaallit Nunaannut målinik sisamanik ajugaavoq semifinalemi. Suu. Aamma piareersarluarsimapput. Josephine Gadegaard isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa ukiut marluk matuma siorna semifinalemi Puerto Rico Kalaallit Nunaannut 29-25-mik ajugaavoq. Taavalu bronzennanniunnermi Kalaallit Nunaat unamminermi pissanganaqisumik Dominicaanerit kunngiitsuuffiannut, Dominikanske Republikkimut målinik marlunnguanik ajugaalluni bronzennalluni. Teqeqquaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Viviane Kajammat maannakkut arsamik aallartittussanngorpoq. Lykke Frank Hansen. Tunniuteriarnikkut ilaatigut isikka tungaanoortartut. Amerlaginarput uani unamminermi Kalaallit Nunaanninngaanniit pisut. Andrea Heilmann qeqqani inissisimasoq. Aammalumi isertillugu. Andrea Heilmannip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Kalaallit 17-erarput, Puerto Rico 29-erartoq. Minutsit 10 sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamaasilluni nunarsuarmi pissartanngorniunnermi decembarimi pisussami Spaniami Puerto Ricop unammisussanngorpai Holland, Sverige, taavalu Asiami anngunniunnermi normu femmitut inissittoq. Suli taakku anngunniunnerat naammassisimagunanngimmat taamatut Spaniami nunarsuarmi pissartanngorniunnissami gruppinut makitsinermi maannamut nalunaarutaasunut taamatut allassimaannarallarpoq. Team timeout. Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit qulingiluat sekundit 34 amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Tassa oqaatigisariaqarparput Puerto Ricokkut suna tamaavia iluatsippaat ullumikkut. Ataasiakkaamininnguit kukkunerit. Tassa aamma aatsaannaq timeouternerani eqitaarrapput malunnarpoq angorusutartik taannaasoq eqqaasattuut. Taanna uku, una taamatut siuaqqanera assortorneqarsinnaanngilaq arsarneq isiginnaartillugu, pissutissamisoorpoq ajoraluartumik. Suu. Tassa aamma takuarput Johannes Grothip aamma muminnermi maani aallakaatitsivimmi oqaloqatigineqarnermini eqqartugaa misilittagaqassuseq qanoq apeqqutaatigisoq uani takuarput. Arsartut arlallit 2015-imi Danmarkimi nunarsuarmi pissartanngorniunnerup naggataarneqarnerani Puerto Rico sinnerlugu unammeqataanikuupput. Taavalu aamma pikkorissut akornanni Spaniami unammisartortaqarlutik. Aamma Brasiliami unammisartuussunik ilaqarput. Unalu pisaalu uani unamminermi immaqa arsarluarnerpaatulluunniit toqqarneqarsinnaavoq. Suu. Immaqalu unammersuarnermi. Suu. Iliminut tassa naleqartorujussuuvoq. Una unammineq naammassippat uiminnatsitsineq pereerpat taava unammersuarnermi inissisimaffinni assigiinngitsuni arsarluarnerpaasut toqqarneqartussaapput, tuluttoorlugu All Star Team toqqarneqartussaapput. Taakku aqagu ullaakkut KNR-p nittartagaatigut nutaarsiassani atuarneqarsinnaajumaarput. Takorluukkat annertusigaluaannarput. Tassa. Suu. Kakkaak pikkorik. Suu. Aamma taamatut sukkassuseq angussagaanni timikkut nukkassarneq annertooq atortarsimassagaa eqqoriarneqarsinnaavoq. Suu. Uuma Pizarrop, Puerto Ricominngaanneersoq. Josefine Kjærgaard. Tassa immaqa isertitsivoq. Takorluulereerlugu Spaniami oqaluttuulluta. Aap. Takorluukkagut angigaluaramik. Suu. Aammami misigeqqikkusunnarsigaluarami ukiut 20-nngormata kalaallit kingullermik VM-imi peqataaneranninngaanniit arnat eqqarsaatigalugit 2001-imi Italiami nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarmat kalaallit Jugoslaviamut, Ruslandimut, Østrigimut, Japanimullu unamminikuupput. Taamanikkut misigisaq nuanneqisoq pingaartumik kalaallit Japanimut pissangatitsileraluallarmata upperiinnartariaqarparput, misigisat taama ittu aamma uteqqillarumaartut. Suu. Takkuteqqillarumaartut. Tassa angutit tungaanni aamma massakkut ukiut 14-it matuma siorna. Nivi Fly kingullermi assiilluarpoq aasiit. Suu aamma angutit ukiorpaat 2007-imi tassa kalaallit angutit nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanerat Tysklandimi pivoq. Aamma taamanikkut misigisaq nuanneqisoq Tysklandimi assammik arsarneq aamma nuannarineqartorujussuugami timersortarferujussuit isiginnaartorpassuallit unammiffigalugit misigisaq kalaallit arsartuinut taamanikkut aamma pikkunartorujussuugunarpoq. Suu. Uatsinnullumi aamma malinnaasunut. Målimiittuusup arsaq attoreermagu tunioraanneq aallaqqaataaniit aallartinneqarsinnaavoq. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Kalaallit taamaasillutik 19-eraarput, Puerto Rico 32-eraartoq. Minutsit arfiniliujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Immaqa aamma maqaasinarsinnaasut ilaat U21-erartarnera U18-ilu taakku aamma kingunerinikuugamikku ilaa angutit tungaanniit, Angutimmarik Milo Rosingikku, Andreas Lorentzenikkut aterpassuit ukiorpassuarni taakku inersimasuni aamma peqataapput. Aamma piumassusermi ilaa qularnanngitsumik taamanikkut pilersitsisimassagami. Immaqa tamakku maqaasinarsinnaapput. Kalaallit periarfissarsiorput Andrea Heilmann, Nuunu Maria Lukassen, Ivana Holm isertitsivoq, uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Kalaallit arsarluarnersaattut taasariaqalerput uani unamminermi. Suu, isertitaasa saniatigut aamma tigummineqarnermini straffertitsisaqattaarpoq saassussinerminni. Josefine Kadegaard siulliuffigereeraa, maannakkut kalaallit periarfissarsiorput, Lykke Frank Hansen sakkortungaatsiartorsuarmik isertitsivoq. Isertitat taama ittut uani unamminermi amerlanerussasut kissaatiginarnikuugaluarpoq. Aamma suu. Takorloornikuunnguatsiarunaraluarparput taama pisoqassasoq, kisiannili Puerto Rico taktikki eqqarsaatigalugu uunga unamminermut piareersarsimanini iluatsippaa, kalaallit tunioraanniarnerat unammineq aallartiinnartorli akornusersorluartorujussuugaat, kalaallit uunga unamminermut iserluarnissaminnut periarfissinneqanngitsoortutut oqaatigisariaqarpagut. Ukua Puerto Rico sungiusaasui arsartuilu uunga unamminermut piareersarluarsimarpasikkamik, tassa ajorsartuusaalaarsimagamik. Suu. Ajorfiginikuuagut. Ai, ai, Nivi Fly. Målerpassuit. Målerpassuunerusimasinnaagaluarput, mumereernermi Nivi Fly arlalipparujunnik annaassisaqattaarpoq. Ivana Holm aamma isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Målmandi paarngortippaa. Suu. Qinngulutsippaa. Minutsit pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Puerto Rico pilluaqquinnartariaqarparput nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngummat. Anguniagartik anguaat unammersuarnissi sioqqullugu VM-imut anngukkusulluinnarlutik Puerto Ricomik tusagassiorfinnut oqaluttuareernikuugamikku. Ivalu Bjerre sakkortuallaamik sakanneqarmat kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Lykke Frank Hansen straffemik isertitseriartuussaaq. Isertillugulu. Lykke Frank Hansenip uani unamminermi isertitami pingajuat. Taamaasilluni målinik kiassutaasut qulingiluaalerput. Kisianni Puerto Ricomiut aajuku arsamik aallartitsipput qungujulaarlutillu ukua. Suu. Aakasiin ukua. Minutsit marluk ataatilaarlugit massakkut amigaataapput. Finale unammersuarnerlu naammassineqarnissaanut. Tassa måli nikingassutaasut 14-15 missaaniileraluaramik kusassalaarpaat. Suu. Taanna ajunngilaq. Kisianni tassa muminnissaq sioqqullugu malinnaanerunissamut kalaallit periarfissaqarnikuupput, isertitseriarnissamut periarfissat naammakkaluarput. Uani unamminermi pissangatitsinissamut. Ammaralu aamma Puerto Rico pissangaammertinnissaanut. Puerto Rico strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Erik Angeles Graciano Mas strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aamma taanna ullut kingulliit strafferluni isertitseriartarnermini iserteriakkani amerlanerpaat isertillugit taamatut suliassinneqarnerminni naammassinnittarpoq. Ivana Holm aamma isertitseqqippoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Sekundit. Una unammineq qanoq naammassineqartussaasoq nalunarunnaareeraluartoq sukataarnini allanngortinngivillugu Ivana Holm uani unamminermi akiussuataaraluarpoq. Tassalu unammineq naammassivoq, Puerto Rico VM-imut annguppoq 34-24-mik Kalaallit Nunaat ajugaaffigalugu. Muminnermi Puerto Rico 18-eraaqqavoq, kalaallit quleraartut. Anguniagartik angullugu aajuna qiartalersunnguatsiarpaat ilaasa, aammami tupinnanngilaq. Aamma qularnanngilaq ukiut arlallit 2015-imili VM-eqataangamik, VM-eqataanikuunatik ilaasa siullermeerlugit misiligaat, ilaasalu misigeqqitassaat piviusunngormat aajuna misigissutsitigut pikkunartorujussuarmik misigissutsinik anissiffiuvoq. Taamaasilluni Puerto Rico ajugaasuuvoq, Kalaallit Nunaat sølvinnalluni. Nummer 3-nngorput Mexico, nummer 4-nngorlutik USA. Uagut unamminermut annerusumik neriuuteqarnikuugaluarluta, taamaattoq Kalaallit Nunanut allanut unammisartuut ullut kingulliit nuannersorsuarmik misigisaqartitsimmata, aammalu aasiit timersortartuut nunatsinni ataatsimuussusermik misigititsimmata, soorunami uani assimi takusinnaavarput ajorsarneq annernartuuvoq, anguniagaq annertunikuummat, annertummat, sulimi aamma anguniagaq taanna soraarunneqanngitsoq Johannes Groth oqarpoq 2023-mi angueravissorniarpaat. Taamaasilluta qutsavigiinnartariaqarpugut ullut kingulliit nunatsinni ataatsimuussusermik misigitilluarmatigut suli inerisaaqqinnissamut piukkunnaatilippassuupput. Una ajorsarneq iilaariarlugu taava sukasaqqikkumaarput ukiut tulliuttut sungiusarneq ingerlateqqissallugu. Puerto Rico decembarip aappaaniit Spaniami VM-imi pissartanngorniuteqataassaaq, taamaasillutalu ullut kingulliit sapaatiummamiit unnuk manna tikillugu toqqaannartumik aallakaatitsisaqattaarnigut naammassivugut. Taanna Brett, qujanarlugu aasiit illit ilisimasarnik aamma avitseqatigigatsigut. Yes, uangalu aamma qujanarujussuaq. Isiginnaartut qujanaq malinnaaqataagassi, unnussiorluarisi imaluunniit sinilluarisi.